Kangnek pen ta e-ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Tuwe ne van ong chopi de longsi nangchelang dun anta. Wei ko. Ne tong nangchopi ma? Nang van nangchopi longlele lason. Nang koi ta bare riko de nang nephan. Pini thuke ahok lam nangthandetpo. Rupa si chemangdet. Nang le kechemang li pusi metang un-e nang. Hidi along phakleng do pote. Ha, do? Hidi along he. Nang kepu hidi along phakleng ne pamang pu ladak ke thangta ave mati ko hidi along ke yo. Are na phakleng mati ko ladak le ho. Not lo. Hidi along le phakleng dokrai pura. Ente. Ave ti ko. Ave. Okoryang no mat. Oh, oh. Phiju dam nang pu ae ong ma phakleng ne pamang purong lo ne. Bola sor lo sukar di mepik apok arlo tame lake ahi ave ma pu mesa di lake jo. Sita lake sarpimar lo bon di ne chini tengte. Akop. Thedo mati. Oh, chenam ta nang. Sonti banda nang sarpimar tin kok pati ko. Towe jo bang teng nang ban ke bang ning ton let lake. Oh, bamo nang girlfriend pen koson? Ne girlfriend pen Serlin pati. Huh? Serlin? Laso muni ne girlfriend jingkit det ma la yo. Nang girlfriend aliti. Nang girlfriend ke ya et jo lang le. Et jo lang meyong di. Arta de bede lang mati. Ahok lo, ahok lo, et jo lang, et jo lang. Oh, korpi atum, nang netum hem kevang apon neke ning sampik an korpi. Oh. Ate pabok jo karjen latrine nang punat la. Ha, latrine? Nang hem pen latrine dodedet he korpi. Lahelo nang mo pen ta nang mahang ersi re korpi di na. Chikhang re ri korpi nang doji bek pete haram majo damada. Are you comedy me?